twari bamwe twuje ubuntu, twari bamwe twanga icyaha, twari bamwe twanga icyasha, twari bamwe twita u Rwanda. Twari umwe tutagira umwanzi, urutuvuga ruduhuza twimbi, gusabana ari nk'ibisanzwe, gusabirana ari we musinge uduhuza ngo twagure imiryango. Umuco uduhuza ari umwe, kwangana ari umuziri wacu, duterana ubuse duseka, ufuritse akitwa ikigwari, ariko tukaba bene Kanyarwanda. Imyaka yirika indi itaha, tubana turi umwe nta gutana, duhana inka n'abageni, ntawe uburara ngo yaburiwe, mu museso duhana imisaya, abagani y'umuhigo barenga, abahinzi bahinga beza, abatahira bazivuga yazo, kuko twari bene Kanyarwanda. Nibyatinze aberabera i Rwanda barugabana nk'abarubaga, zashiku zitera baduteramo urwango, abakoroni bakurana iwacu, ibyabo ubwo babicengeza iwacu, Musinga baratsembye, abarwanya n'ibyabo byose, ngo nzira icyasha mu Rwanda, ngo ndi Musinga nakubatiza ukundi, ngo iwacu niyo ndamya nkanda, ngo ninde wo kurutanga ahandi. Biratinda baguma iwacu, bajya inama yo kumusenya, ngo arabazonga bakazenga, ubwo umugambi barawugiye, ubwo Musinga baramuciye, iyo muri Kongo ngambirigi, umugambi urashyirura noga, umukuru Shenge baragiye, umuti uruhanga rutega yemenye, udahigwa ingambi ubwo abapiyeri, nuko yemera bera, atazi icyo bahishe mu nda. Abayikaze nta mutete, abatuzi Rwanda nta gihunga, ngo ubumwe bwacu n'ububera, imiryango niyiyemwe, abacyaba babanda bega, abasinga abanyiginya n'abandi, ngo kandi isoko ni Kanyarwanda. Ubumwe bwacu babutahuye, batangira kutwitayo tutazi, ngaho ibuku biraje, ibyaduhuzaga bibagatanya, hutu twatutsi biba intero, abasangira ubwo bibindi, isanahura isimbuzwa koko, kandi twari bene Kanyarwanda. Baraje ubwo biraducanga, amacakubiri araducengera, umuco uraciye uracyendera, ubumwe mu bantu burayunga, bene rwo barayakanja, ko umuco wacu ari uduhuza, urumi rwacu rukaduhuza, umutwe tutsi hutubije bite kandi. Abera ngo erega ntacyo muzi, ngo mubahakirwa murebera, ngo erega batunze banabatunzi, ngo mureke tubatoze uko tubatanya, ngo namwe muhere muba batunzi, ngo erega nimusabe n'isano, guko bareshya nimwana bashyikira. Bashyize bataha iwabo, natwe dusigarana ibyabo, ngo baragiye biracogoye, ngo ijambo rihawe wese, ngo umutuzo utashye iwacu, ngo ingoma isubiye iwayo. 59 ibintu bibindi, umunyarwanda ahinduka uwundi, uwo muntu bubura burundu, uwiswe umututsi atinya iwabo, ngo azira uko asa ntasenywe, ngo ni n'inyenzi navutswe. 7 umututsi ahezwa ishuri, yicwa bucece atagira kivugira, aba ku muhanda icumba ari naryo, bamugera inkota byo kumutsemba, uwarokotse agahungira imahanga, naho yirambye ngo bitinde, ngo aho ageze hose nahigwe, yitwa inyenzi ni mama ari umuntu. Wakwibaza ngo uwo yari nde yewe? Uwataye ubupfura agateza ubupfubyi, nukuri yari umunyarwanda nk'abandi, ashwa nabi nabushishozi, bamuha indonyi ngo ahage, maze yica b'i Rwanda nta gihunga, akora ibara yikora mu nda. Yigishwa gutsemba adasize n'umwe, ubu umuntu abuheba bwose, uba aricuza buri munsi. Ngo amajoro y'agahinda yarabaye, ngo imivu yaratembye ntiyatuza, 9 byabaye ibindi, aho ijoro ryatinze gucya, umuboro gukwira hose, abanyamahanga ngo duhunge, maze bahunga barebera, Nyabarongo zimira barenga, imfura z'i Rwanda zirahashira, kandi twari bene Kanyarwanda. Iby'amateka byansaba iminsi, ibyanzindiwe n'ukwibuka abacu, abishwe batagira icyaha, icyasha kikaba ubuvuke, kandi ariko rurema yabahanze. Nimumfashe nshima izo nshungu z'u Rwanda, ubwo ndavuga inkotanyi cyane, izarukuye ubwahabi cyane, tukaba dutuye ubu nta muvundo, baritanze bashyira kera, inkotanyi Shenge turazishima. Nibaruzira guhunga mu banzi, barukotanira kurwubaka, barurinze bakarurwanira, bagatahura n'abatawe, niruruzura ruratuwe, rurakeye ubu ntacyasha, ubu n'abahandi bararusura. Nimumu murindi mw'impunga, mata mwihoreze Shenge, rubyiruko rungana namwe muze, dusigasira ubudasa bwacu, tugane izibutso twibuka abacu, amateka y'amata tuyibuke rwose, dushikame turuhu umuganda. Agaciro kabo ndakabahaye, ineza yabo nyibuka yose, roho zabo ziturwa heza, igihe nazi tuzahura, duse twese uko tuva isoko.